Khetria long Karbi asar pimar lapen o karjang aphan meklang no keklem Rinku Barman aphan Karbi Anglong Women Justice Forum lapen United Karbi Anglong Women Association lapen hemphang asong atum jelangsi kenedam Khetria long Karbi pimar aphan kelangrem inut lothan bang Rinku Barman aphan Karbi Anglong Women Justice Forum lapen United Karbi Anglong Women Association lapen hemphang asong atum pen dipu pen barsi Khetria long meklang no keklem abang phophan kenedam Meklang no keklem abang pu Rinku Barman aphan Khetria long nepdam derapi suarlo aphan Khetria long ke ponver abang pi aphan ta dipua long ke do adim along pen nepdam si ahok akang sai ki piji aphan dipu police station along pondetlo Khetria long nang don lote lon nang pipo achik lo jon wangta tangka long jipu tangka pen pai ponsi penang an bangkre phoso se Karbi pimar lapen okarjang kang dukatum phan ponsi Lothan bang Rinku Barman lapen risim beatum pen Khetria long meklang no keklem ver abang pu Lothan bang Rinku Barman lapen risim beatum Karbi Anglong Women Justice Forum lapen United Karbi Anglong Women Association atum kedam tang aruni phai kre hini arni Khetria long kenep dam japan damlo bonta laso kenep dam ahut risim be abang hem kedo dedet ajok Rinku Barman apan nep damsi dipu police station along pondetlo Suarlo aphan ke ponver abang pi aphan ta ke do adim along pen nep damsi kang sai ki pi pon aphan police station along pondetlo Nilitum nipia prang inut usupi nimsupi mane rap dead olapan rap dead alam the bangke ha khailu rongatok asar pimar asumar da bang thomlo pinanda thimira amasi hanjang alun hanso alun thanmira alun nang pipu busi ajir pi inur bang sar pimar hijano he ajir pi inur bangke hang ponlo amasi lun ke jo hang lun kar ilo he kidu ko joini si asu ta lun dame lun ke 10000 vet bom daso 10000 lun kar ni joini si voter id passbook la hai pen card ke ponsi dun lo daso lun ko nada lo ke pidim pulo te lake khetri po dim lo khetri pulong lo ma dun lo inur sar premier pon lo halada ke passbook xerox thang lo ai voter id xerox thang lo la hai thang eta phi bangke suhi kuri nang po poisa nang lo ko lo amat kang ting lo o ning beke nang tum dam lo poisa ke dong ni sang kok nang ko ke puwa joy ne si asar pimar tumang sang kok lo amasi ami ajur kan ho binangan por suhi nang ki kuri not lon na kete long le dat ko poisa ka no nang jang je dat ko bukan ning je joy ne si kuri dam lo la so suhi ti kuri bom husi alang phan bangke room lock check lo supi khanda lo hang det lo social lang phan rap det lo ke rap hota supi khanda pa chelang ding lo lan si rap lo bahini si rap lo ino de karbi juntu la ni ton rek bang ino de karbi lo la men ke ni no ni kum chini den ke risim be siku ta la ho men ne ho he men ni kum chini ne sta me la ton tinang ke than lo rap det pe na phi bangke supi khanda che thekulong lo ang par ke aphan untik mane jipang thang si rap lo ang si rap lo mane hiyang un edal lo a hiyang dem thang dak lo de a hiyang dem pen cheng lo la hai ang ton mane jene ka brim lo la ton si ek ke balap tum treat lo phan amasi behos pen sila bang lo ha dak khetri pen dak pen ni andok muka an juntu alam thang lo man un edal lo se chelang lo ni doktor phan lang lo doktor bang pulo alam bang files tin ko mas files ke so silang bom lo lang dom ni medan aku apilang ron lang pulo dak doktor la doktor no hala bang ke pinetini dara masi hala bang la lang melo cikloyon thong na pura flat lo ciklon thong lang pura flat men lo so pen men mia pc ni tum hana so mane pilo puyo kiram nang chuhang lo ni tum organization phan bang phan ri zi ni tum organization phan mane ino the media do
ละให้ลำกี่สโลลำกี่เรปเป็นแจงล็อกตอร์จาละให้กระดูกกับเวโดปิกละให้ลำกี่ยองสิจอกนี่พูดเลย state central government ละเป็น state government ละเป็นการเบียงลองสมัคร council สมัยอีซีสโลพันโซดักอารอนเอกบุนัยนังจีpapas dek nangji ke dam tang ko an ma ek ajur ke do a strong ke do la pen a bcc a strong pinangji la pen non so ni tum che fight pe lang ding ribo plom pote la ke kumani tum ta la ke sol do bompo la pen la ha ke so long bang ke kumani compromise dat kumade hala so bo tu bang ave danangji la ke ko organization ko kalino tum so lo song ko lilo ini la individual ta la so bo tu bang ave danangji hala hello la lo prote muni tum kheresi ado be mi thang sep pan la ke che maintain po la pen ka hai no pen ta ke mi bang di pusini li tuma thata ta me la so bo tu bang se tira pa be lang ding lo plot pote la ke tia ta la ke success se hala sini tum po itum la so po do ko ke kasi la so ko to na kom nang ji pole tar biang long arat ke la so long ka chito ke nang so la pen li tum ipil ji pini la so dim sen li tum bang khai boli pini la so ke boli mo pinap ke pai pa pura da pura tek ipina ne punon ka do be ke chok je long pole ni tum da ke mi thang family munit ave la pen la da ke halenge the ave upisar tum lang le ni tum ki chok je bang phan pole ni tum ari deng nang kelilo pen ni tum pen jok je jaji la bang ge ni tum non pen ta ka do e phan ta ver pilo la pen ka cheri ji phan si ke balo la pen la so culture bang ka pa veri phan si ni tum Karbiang Long Women Justice Forum la pen United Karbiang Long Women Association la son thak sini tum long kechera bupik itum hoi pen ka do we phan sa media nang ni tum theng no pen itum ipil piro la sinon la bang so kesa long la an se strong pg afan polote o kol ni tum song de la pukali ka prek ham phang song do pik lang la so kesa long strong pg ka lang ni tum samil so kuthang cherap don mela dili tum puji bangke la sila son society la son khaino da society tum prabjen pen pabian angi kusini lika do ga we phan same tuningri la pen Karbiang Long arat phan same ni li tuningri la sila bang so arlo kes la pen kisung a repen chenglok repen chenglok la pen konane child labor ko tane child ibu so la hoi ke sop mane